Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye no mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika barijyani no ku mugabane w'abanyaburaya ku mugabane wa Aziya mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye muri Kenya, Zambia, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, Zimbabwe, Nigeria, Ethiopia, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, uburaruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomini, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire kuri uru rugendo rw'umukuru w'igihugu cacu Burundi Evaristo Ndayishimiye, aho yafashe urugendo aja mu bihugu vyo ku mugabane wa Buraya, yagiye mu gihugu ca Serbia canke c'abaseribe nkuko bakunze kubivuga canke kuvyita. Umukuru w'igihugu cacu Burundi yahawe ikaze muri ico gihugu ca Serbia mu mugwa mukuru wa Belgrade nkuko bizwi nyine ko ariwo mugwa mukuru w'ico gihugu Belgrade, aho Evaristo Ndayishimiye yaciye yakiranwa urugwiro n'ikaze ikomakomeye cane muri ico gihugu. Umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye yafashe urugendo inyuma yaho mu ntara ya Cibitoke komine ya Bukinanyana hatahuwe canke hubuwe amabuye canke ubutare bushasha butari busanzwe bumenyerewe ngaha mu gihugu cacu Burundi. Ubwo butare rero bwatowe canke bwubuwe ngaho mu ntara ya Cibitoke muri komine ya Bukinanyana, ivyo bikaba biri kwemezwa ko bamwe baravuga ko aribwo yoba yagiye kuronderera isoko izodandaza ko ubwo butare, ndere kandi n'abazoza bagacukura canke bakimba ubwo butare. Mu gihugu ca Serbia umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye ari muri kino gihe bikaba biboneka ko yakiriwe neza cane gusumba uko ibindi bihugu nyine bariko baramwakira. Benshi bavuga ati Evaristo Ndayishimiye atakindi catumye asohoka igihugu akaja muri ico gihugu ca Serbia, kandi bikaboneka ko yakiriwe neza cane ngo boba bafise ico bagiye kuvugana mu bijanye no kudandaza iyo ubwo butare buri munsi y'ubutaka bw'igihugu cacu c'Uburundi. Ni ibintu bibandanya gukomakomera cane biriko biragenda bibera ngaha mu gihugu. Evaristo Ndayishimiye aradoma urutoki kwabo yahaye akazi ngo bamufashe kurongora igihugu, ariko kukirongora baranse, bakimuterereye wenyine kugira ngo abe ari we azohora ahanganye nabo bose badashigikira intwaro ya CNDD FDD, intwaro iri ku butegetsi nkuko bibandanya kugenda bivugwa. Ibintu birabandanya guhindura isura ngaha muri kino gihugu cacu c'Uburundi. Ingorane zikomakomeye cane, hariko haravugwa igiturire kiri mu bushikiranganji bw'abakozi n'ubuzi, aho rero biriko biravugwa ko harimwo bamwe bahabwa canke barya igiturire kugira ngo habe vise runaka umuntu yokabaye aja kuronderayo kandi ayikwiye bagaca bayimwima. Ibintu rero ntibiza koroha na gatoye biriko biragenda bibera ngaha muri kino gihugu cacu c'Uburundi.
muri ubwo bushikiranganji bw'abakozi n'ubuzi biraboneka ko rero benshi babandanya kunyonya itunga ry'igihugu abandi babura ico banyonya bagatangura kurya igiturire. Igiturire biraboneka ko cabaye ndanse kandi kirafise umurindi w'irandagatana ukomeye cane mu bushikiranganji bw'intwaro n'ubuji. Hakaba hariko haribazwa ukungene abo bategetsi bazonyegeza amakuru abandanya kugenda ashikira buri umwe wese ngaha mu gihugu cacu ciza, igihugu ca Evaristo Ndayishimiye, igihugu nyene atwara nk'uko bibandanya kugenda bivugwa. Ingorane zikomakomeye cane kubiza gushikira kino gihe. Tuvuye kuri iyo nkuru hari bamwe mu batwandikiye bavuze bati ku nkuru mwadushikirije zimwe twasanze ari ukuri gusa ariko ngo harimwo n'iyo biboneka ko ngo boba barihenzeko. Ivyo ntibivugwa ivyo bikaba bivugwa na bamwe nyine ngaha mu batwandikiye mu kino gihe kuri bacishije ubutumwa kuri ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu nk'uko bibandanya kugenda bivugwa. Uyundi yagize ati turabemera cane turabakunda kandi mubandanya mudushikiriza amakuru tuba dukeneye kumviriza kuko hari ivyo ngo bacisha ku mateleviziyo n'ivyo biradiyo bininiya ariko ntibahave bahamya nyine ukungene bazobigenza canke bazobikora kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe gihera. Ibintu birabandanya gukomera cane kandi muri kino gihe aho rero Uburundi bwarungitse abasoda muri Kongo. Hari umumajoro yafatiweyo, Majoro Claude Ndikumana, uyu yafashwe n'abagwanyi ba M23 afatanwa n'abandi basoda bashika canke baba mwijana. Abo basoda b'Uburundi bafatiwe mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo ahazwi nka Kaziba, yafashwe n'abagwanyi ba M23 inyuma yo kumurasa urusoro mu kuguru. Uyu mumajoro biboneka ko ari umumajoro akomeye akuze ashoboye urugamba ariko akaba yafatanwe n'abandi basoda benshi bakaba bariko baravuga ko biyamiriza ubutegetsi bwa Gitega burungika abasirikari muri Kongo kubandanya kuja gupfirayo kandi biboneka ko atazindi nyungu bazokurayo atazindi usibye guca amahera y'abategetsi bakomakomeye cane. Biboneka ko ngo abakene ngaha mu gihugu c'u Burundi bavyarira abakire kugira ngo bazobagwanire, abakene bavyara abana kugira ngo bazogwanire abategetsi bakuru ngaha mu gihugu c'u Burundi, bavyitirira ko ari igihugu bariko baraja kugwanira. Hakibazwa igihugu kiri muri Kongo niba Uburundi bwarimukiye muri Kongo canke hakibazwa niba Uburundi aribwo bwatewe n'abagwanyi. Ivyo rero benshi bakabona ko atakindi gituma ubutegetsi bwa Gitega bubandanya kurekera canke kugumiza abasoda b'Uburundi ngaho muri Kongo atari uguca amahera. Birazwi ko buri kwezi umusoda wese ari ngaho mu gihugu ca Kongo aca yinjiza amadolari 5,000. Hari n'abinjiza gusumba nyine ayo madolari nk'uko bibandanya kugenda bishikirizwa na bamwe mu bategetsi.
kugira ngo amakuru mwene nk'ayaza gushikira fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose ku isi mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa n'agahwane ndabikebanuye.